Buonasera, la strage dell'opale Mamma, la guerra finì, le fasciste si nero Lo papà può onorare lo Stato, dinta, non torna occhio Disperso e prorecato, non da qualche posto Donne nudo di nuore, ci può portare un giure E lassare c'è una lacrima Ora, ora non è più vietato parlare o nascere di dintra la sera Tutti dicono che le cose in Palermo stanno per canciare Ma l'opetito e la disperazione non ancora a cà Dintra la nostra casa, dintra l'occhio della povera gente E non ne vuole lassare Stamattina fuori fa freddo e ciove al cielo aperto Tanti cristiani stanno andando con lo cuore che non dè speranze A cercare aiuto da un prefetto Magari io non ne puoi aiutare Tanto, tanto in funno addomandiamo Pane, pasta e travagliare Mamma, grazie che veniste con mia Che io sai, semo è meglio bene E anche se io dici e sett'anni in sembo la cullava Te voglio scioperare Ma a quanto pare nulla ne vuole ascoltare Siamo armate solo di pensere E domani di fare Mamma, mamma state dalla dà mia Sordatevi a arrivare Ed però sono armate Ma non penso che andassero a toccare Noi in funno non facciamo niente di male Mamma, mamma rammi la mano e cerchiamo di scappare Che lì sono forno a cominciare a sparare Quanto sangue, quanto cristiane in terra Non è giusto Noi ci vogliamo solo un pezzo di pane per mangiare E non lasciargi, lasciargi dello pane Mamma, mamma vadin Non metterare, lassame in terra Non lo vire che non me posso più muovere Non hai occhio a forza di parlare Non chiangere per mia Ora, ora non so gli occhio solo Papà, papà è c'è E mi tene la mano Mamma